Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ. Ҫирӗплетнӗ ушкӑнсем ял тӑрӑхӗсене ҫитсе вырӑнта пурӑнакансемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Вӑл электроэнергипе, шывпа, ӑшӑпа талӑкӗпех тивӗҫтерме пултарать. Чӑваш Енре пурӑнма кирлӗ майсем туса паракан автономлӑ комплекс хута кайрӗ. Паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑрать. Шупашкарта тӗп юсав хыҫҫӑн республикӑри психиатри больницин хӗрарӑмсемпе ача-пӑча уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пайташӗсене муниципалитет ертӳҫисене паян ӗҫ пӳлӗмӗнче тытма май ҫук. Кӑҫал пӗрремӗш хут пӗрлехи информаци кунӗ иртет. Вӗсене 2007 ҫултанпа Чӑваш Енре йӗркелеме пуҫланӑ. Кӑшӑллӑ вируса пула ӑна вӑхӑтлӑха чарса лартнӑччӗ. Ырӑ ҫак йӑлана малалла тӑсаҫҫӗ. Унӑн ҫӗнӗлӗхӗсене Регина Кубайкина тишкерчӗ. Виҫӗ ҫул нумай та мар, сахал та мар. Шӑпах кӑшӑл чир алхаснӑ тапхӑрта республикӑра пурӑнакансене пӗрлехи информаци кунне пухма пӑрахнӑ. Хальтен ӑна ҫӗнӗрен пуҫарнӑ. Тӗрлӗ ял, хула тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те, влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем те ҫак куна чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Муркаш тӑрӑхӗнче пулчӗ. Сывлӑх спорт комплексӗнче муниципаллӑ округра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Кӑҫалтанпа ҫӗнӗлӗхсем те кӗтрӗмӗр. Ҫакӑн пек ӗнтӗ тӗп темӑсӑр пуҫне, сӳтсе явнӑ темӑсӑр пуҫне, эпир ӗнтӗ халӑха, кашни муниципаллӑ образованинче халӑха хумхантаракан, вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе явса тата вӗсемпе уйрӑммӑн калаҫса прием ирттерсе ӗнтӗ ытти ыйтусене те хамӑр ӗҫе илетпӗр. Ҫакӑн пек ӗҫлени пирӗн калах ӗнтӗ хамӑр мӗн туса пыни халӑх патне мӗнле ҫитнине тӗпчеме май парать. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – регион ӗҫне тимлекен центр кашни муниципалитета ала витӗр кӑларса тишкерӳллӗ материал хатӗрлени. Ҫавӑн пекех республикӑри медиацентрсем те ҫак пулӑма ҫутатассипе хастар ӗҫленине палӑртмалла. Шкул медиацентрӗсене ҫавӑн пек яваплӑ мероприятисене чӗнни питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесен ачасем шкул шкултанах пуҫласа ҫавӑн пек ыйтусемпе интересленме пуҫлаҫҫӗ тата хӑйсем пӗчӗк пулсан та хӑйсен курӑмне социальнӑй сетьсем урлӑ, видеорепортажсем урлӑ пама пултараҫҫӗ, ҫынсене каласа пама пултараҫҫӗ. Пӗрлехи информаци кунӗнче коммуналлӑ хуҫалӑх, вӗрентӳ, ҫул-йӗр тата ытти тытӑмри ҫитменлӗхе сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ спортсменсемпе те тӗл пулчӗ. Регион хушшинче йӗркеленӗ бокс турнирӗ кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут иртет. Муркаш муниципаллӑ округӗн ертӳҫин кубокне илессишӗн чи вӑйлисем ӑмӑртрӗҫ. Пӑлапа Юхма тӑрӑхӗнче ир-ирех халӑх пухӑннӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов ертсе пыракан ушкӑн пӗрлехи информаци кунне килессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтрӗҫ. Медицина пулӑшӑвӗпе пур енлӗн тивӗҫтересси, сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн улшӑнусем кӗртесси ҫинчен те каласа пачӗ Владимир Геннадьевич. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Шупашкар тӑрӑхӗнчи Тутаркассине ҫитсе курчӗ. Икшер ҫын пӗрлехи информаци кунӗнче йӗркеленӗ тӗл пулура пулчӗ. Интернационалла тивӗҫе пурнӑҫланӑ салтаксене халалланӑ митинга та хутшӑнчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем патне вара Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков пӗрлехи информаци кунне ҫитрӗ. Унта предприяти ертӳҫисемпе пӗрле ял хуҫалӑхпа, финанс ыйтӑвӗпе тата ытти енпе тӗрлӗ ыйтӑва хускатрӗҫ. Элӗк муниципаллӑ тӑрӑхӗнче пурӑнакансем вара республикӑри ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ял пуласлӑхӗ, социаллӑ пулӑшу, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ ҫырури тӗп тӗллевсем пирки тепӗр хутчен калаҫнӑ. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов пӗрлехи информаци кунне Ҫӗмӗрлере ирттерчӗ. Унта вӑл тӑлӑхсене пурӑнмалли ҫӗнӗ ҫурт-йӗре куҫнӑ ятпа саламларӗ тата ытти ҫӗре те ҫитсе курчӗ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов Улатӑрта пулчӗ. Предприятисенче ӗҫлекенсем, вӗрентӳ, медицина тата ытти тытӑмра вӑй хуракансем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусен хуравне тупма пултарнӑшӑн савӑнчӗҫ. Грейдерсемпе погрузчиксем, бульдозер валли тата ҫӳремелли пайсем, ытти тавар туса кӑлараҫҫӗ. Тӗрлӗ япала тиекен Силан техникӑна хатӗрлесси иртнӗ ҫул малтанхипе танлаштарсан виҫӗ хут ӳснӗ. Шупашкарти хӑватлӑ агрегатсен заводӗнче ертӳҫӗсем производствӑна малалла аталантармалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Кунта паян пурӑнма кирлӗ майсем туса паракан автономлӑ комплекспа ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл электроэнергипе, шывпа, ӑшӑпа талӑкӗпех тивӗҫтерме пултарать, сывлӑша тасатать. Кун пирки малалла. Ку контейнерта дизель-генератор тата 800 литр топливо кӗрекен савӑт вырнаҫнӑ. Вӑл 36 сехет таран пурнӑҫра кирлӗ майсемпе тивӗҫтерме пултарать. Комплекспа сыватмӑшсенче, госпитальсемпе столовӑйсенче синкерлӗ лару-тӑру чухне халӑха вӑхӑтлӑха вырнаҫтарнӑ объектсенче усӑ кураяҫҫӗ. Ҫакӑн пек комплекс питӗ тӗрлӗ кӑткӑс ситуацисенче вӗри сывлӑшпа та, вӗри шывпа та тата унсӑр пуҫне электроэнергипе тивӗҫтер пӗр харӑс тивӗҫтерме пултаракан комплекс паянхи кун тӗнчере ҫуккӑ тесен те юрать. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек комплекса 2014 ҫулта ҫак машиностроительный кластера кӗрекен пӗр предприяти шутласа тупса патента ҫирӗплетнӗ пулнӑ. Опытный экземпляр тунӑ пулнӑ ӗнтӗ, вот хальччен, анчах та ӑна питӗ анлӑ усӑ курман. Тӗрлӗ енлӗ усӑ курма май пур комплексри пайсенчен 70 проценчӗ ют ҫӗршывра туса кӑларни. Пухӑннисем вӗсене хамӑр ҫӗршыврипе улӑштармаллине каларӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫакӑн пек комплекссем рынокра питӗ нумай кирлӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак комплекса чӑн малтанах ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче тунӑ предприятин продукцийӗпе ытларах ылмаштарасшӑн. Ку ӗнтӗ электротехника чӑн малтанах, мӗншӗн тесен кунта импортра тунӑ пайсем тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата унӑн тухӑҫлӑхне те тӗрлӗ енлӗ тӑвасшӑн. Ку калӑпӑр 100 киловатт таранччен, анчах та калӑпӑр пӗчӗк уйри условисенче палаткӑсем валли тен 15-20 киловатт кӑна кирлӗ. Ҫавӑн пек тӗрлӗ енлӗ линейка туса хатӗрлесе эпир ӑна рынока валли хатӗрлесшӗн. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Силант погрузчикӗ мӗнле туса кӑларнине те кӑтартрӗҫ. Унӑн производстви пӗлтӗр виҫ хут ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӗршывра ҫӗнӗ йӗркесем вӑя кӗреҫҫӗ. Сӑмахран, каяш турттарнӑшӑн тӳлеве ҫӗнӗ йӗркепе шутлаттарма пулать. Ҫакна тума килте пилӗк е ытларах талӑк пулманнине ҫирӗплетмелле. Ку улшӑнусене коммуналлӑ пулӑшусемпе тивӗҫтерекен йӗркене кӗртнӗ. Ку йӗркесене уйрӑм пунктпа хушнӑ. Тӳлеве ҫӗнӗрен шутлама пурӑнмалли вырӑнта никам та пулманнине палӑртмалла. Отпуска канма кайнӑ е командировкӑра пулнӑ. Пилӗк талӑк ытла умлӑ-хыҫлӑ килте пурӑнманнине вӑхӑтлӑха ҫукки теҫҫӗ. Тӳлеве ҫӗнӗрен шутлас тесен кайиччен е килнӗ хыҫҫӑн 30 кун иртмесӗр управляющи компанине ҫитмелле. Енчен те каяш турттаракан операторпа килӗшӳ тунӑ пулсан тӳрех унта каймалла, заявлени ҫырмалла. Килте пулманнине ҫирӗплетекен хутсене те заявлени ҫумне хушмалла. Авиабилетсем, турпутевкӑсем тата ытти те. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӗллеве туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча больницин ӗҫ-хӗлне Зарикто Митупов пысӑка хурса хакланӑ. Медицина наукисен докторӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Шупашкара Мускавран килсе ҫитнӗ. Зарикто Батоевич Чӑваш Енри медицина ӗҫченӗсем валли лекцисем ирттерчӗ. Тухтӑрсем кӑкӑр кӑшкарӗпе ҫыхӑннӑ чире сиплемелли майсене тишкерчӗҫ. Унӑн виҫи тата калӑпӑшӗ ӳсни сайра хутра тӗл пулакан чир. Кун пек пациентсем Шупашкарта та пур. Вӗсен сывлӑхне ҫирӗп тимлеҫҫӗ. Мускавран килнӗ хӑна реанимаци уйрӑмне те кӗрсе тухрӗ. Кунта пӗчӗк пациентсене сиплеҫҫӗ. Зрикто Митупов тухтӑрсене сӗнӳсем те пачӗ. Кӑкӑр кӑшкарӗпе ҫыхӑннӑ чире сиплемелли пысӑк пахалӑхлӑ хатӗрсемпе паллаштарчӗ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме пулӑшать те. Пухнӑ пӗлӳ чи кӑткӑс операцисем ирттерме пулӑшать, палӑртрӗҫ Чӑваш Енри тухтӑрсем. Тен, ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарта кӑкӑр кӑшкарӗпе ҫыхӑннӑ чире хирурги майӗпе сиплеме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Инесса Потапова, Юрий Марков. Шупашкарта тӗп юсав хыҫҫӑн республикӑри психиатри больницин хӗрарӑмсемпе ача-пӑча уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче тата юсав ирттернӗ чухне пациентсем диспансер уйрӑмӗнче тата тӗп корпусра сипленнӗ. Сыватмӑшри ҫӗнӗлӗхпе черетлӗ сюжетра паллаштарӑпӑр. Республикӑри психиатри больницин строительствине 1962-мӗш ҫулта вӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та кунта тӗп юсава кӗрекен пур ӗҫе те пурнӑҫланӑ. Ҫурт никӗсне ҫирӗплетнӗ, электричество, шыв тата ӑшӑ тытӑмӗсене улӑштарнӑ. Больницӑри хатӗрсем те паянхи пурнӑҫ ыйтнипе килӗшсе тӑраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пирӗн республикӑра аутизм чирӗпе чирлекен ачасен йышӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Ҫавна пула пирӗн республикӑра ачасене пулӑшма специально концепци йышӑннӑ. Ҫав концепцине пурнӑҫлама эпир те участвовать тӑватпӑр. Ҫавӑнпа специально вӗсене валли ятарласа игрушкӑсем илнӗ, вӑйӑсем, ҫӗнӗ методика, БОС аппарат туяннӑ и тата интерактивная доска. Ҫав япаласемпе эпир ачасемпе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн ачасене кунта физиолечени та паратпӑр, рефлексотерапия аппарачӗпе ӗҫлетпӗр. Ку республикӑри психиатри больницин пӗртен-пӗр ача-пӑча уйрӑмӗ. Кунта психика тӗлӗшӗнчен хавшак ачасен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ тата сиплеҫҫӗ. Сыватмӑшра ачасем пӗлӳ те пухаҫҫӗ. Икӗ вӗренӳ класӗ уҫнӑ. Амӑшӗпе ача пӳлӗмне йӗркелени те питӗ меллӗ. Больницӑри иккӗмӗш хутра вара хӗрарӑмсен уйрӑмӗ вырнаҫнӑ. Психика тӗлӗшӗнчен хавшанӑ 15 ҫултан пуҫласа аслисене ятарлӑ медицина пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Юсав хыҫҫӑн палатӑсен шучӗ те ӳснӗ. Инфекциллӗ чирпе аптракансене карантина хупма ятарлӑ пӳлӗмсем те пур. Ку хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма пулӑшать те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Юрий Марков. Хӗҫ-пӑшалпа усӑ курма пӗрремӗш хут ирӗк илекенсене Шалти ӗҫсен министерствипе Федерацин хӑрушсӑрлӑх служби тӗплӗн тӗрӗслӗҫ. Чи малтанах патшалӑха е ҫынсене шар кӑтартма пултарнине тишкерӗҫ. Енчен те хӑрушсӑрлӑх пур пулсан хӗҫ-пӑшал илме ҫирӗплетекен хута памӗҫ. Ку документа илме тепре икӗ ҫултан ҫеҫ килме юрать. Пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен хӗҫ-пӑшал ҫинчен калакан саккуна пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем кӗртӗҫ. Вӗсене ятарлӑ брифингра сӳтсе яврӗҫ. 30 ӗҫ кунӗ. Хӗҫ-пӑшалпа усӑ курма пӗрремӗш хут ирӗк илекенсен заявленисене шӑп ҫак вӑхӑтра тишкерӗҫ. Саккуна юри пӑснӑ тӗслӗхсем пулсан хӗҫ-пӑшал илме май паракан хута памӗҫ. Лицензине 21 ҫула ҫитнӗ ҫынсене кӑна илееҫҫӗ. Чӑваш Республикинче 14 пин ытла ҫыннӑн ӑна илме ирӗк пур. Вӗсенче 25 пин хӗҫ-пӑшал упранать. Иртнӗ ҫулта ку ҫынсене тӗрӗсленӗ, 400 ытла протокол ҫырнӑ. 900 хатӗре тӗрлӗ сӑлтавпа туртса илнӗ. Хӗҫ-пӑшала килте саккуна пӑсса упрасан яваплӑх тытма тӳр килет. Енчен те вӑрҫӑ хатӗрӗсене тупсан вӗсене йӗрке хуралҫисене памалла. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.